Tātou Tapuaiga le atua. Let us worship God. O le alii, o loo malama ia, ma loo wolatanga. O wai e se o te fefe ai. O le alii, o le malosi ia o loo wola. O te matau ea ia te ai. Na si taua mai ia te au tangata a mi o leanga. Ina ia ai lo tino. O e sawa mai mai ita mai ia te au. O na tau suai leo I latou. Ma latou pau. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? When evildoers assail me to devour my flesh, my adversaries and foes, they shall stumble and fall. Tātou talo mo le nganga pa ia. Our prayer of invocation. Let us pray. Le atua tolu tasi pa ia e le atua le tamale alo mo le nganga sa. O laua fio lava e o le vi inga le mana le malosi ma le pule awao uma lava. Wa mātou o mai o luma le nei Afiafi. Mātou te toi sule ina ai lo alofa ma lo whamaoni I mātou. Au wawa tele ona mānawa fe au mga luenga nei aso. O le whanau foi au onga. Ai mātou te langona ina tai tō tasi. Le anganga fia vivi laua fio. Ai panga lea lo mātou atua. Mātou te langona ina tai tō tasi lo mātou le ato atoa ma lo mātou whātau waa I au luma. O lea mātou te mwai wala tuai laua fio. A fio mai anganga pa iai. Ia papatisu ina mātou tangata tai tō tasi. Ina ia mātou whaia le nei Tapuaiga le anganga ma le wha maoni e laua fio. Ia amata I lau vi inga. Ai whaiu le wha sili ina ro lava swafa e wha vavau. O le talo le ala atu ia Yesu Keriso le mātou ali man mātou whaola e tō tasi. Amen. O le whaitau ina o le tusi pa ia. Tusi whiwhiria mo I tātou nei Afiafi. E maua lea mai te whengenga fōu. Evangalia māteia lo mtau pue lima. O te whaitau ina mai te whai upo e se fulu ma te whā. Se ia whaangata mai te whai upo e lua se fulu ma te tasi. Our chosen reading for this evening is taken from the Gospel of St. Matthew chapter 5. I shall be reading from verse 14 to verse 21 from the Samoan translation. Mā te o mtāpue lima, o te whaitauina mai te whaupo e se fulu ma te whā, se ia whaangata mai te whaupo e lua se fulu ma te tasi. Whaafonga maia, I awhionga pa ia le tātou atua. O outou, o le malama o le lalolangi outou. E le mawhai o na lilo le ai ua tu I lunga o le maunga. Lātou te le tutuina fo I le mōli le tuai I lalo le mea fua I saito. Ai tu I lunga lava tu ngā mōli ia popula atu ai e o I le whale uma. Ia whapea o na popula atu lo outou malama I luma o tangata. Ina ia lātou I loa la outou a mio le lei. Lātou te bevi atu ai lo outou ta mā o I le langi. Aua nei outou manatu wa usau te talaina na tu la fono po le au perefeta. O te li sau te talaina. A ia whaataunu uina. Aua e moni. O te whai atu ia te outou. E mawai atu le langi ma le lalo langi. Ai le mawai atu lava se iota po sina fasi mata I tusi o tu la fono. Se ia taunuu mea uma. O le nei. O se na te talaina se poloinga e tasi au pito e titi o nei poloinga. Ma whapea o nā o au I tangata. E ta ua ia e au pito e titi I le mālo o le langi. Au se ana ma o ai. E ta ua ia e sili I le mālo o le langi.
A wao te whai atu ia te outou. A le siri la outou a mi o tonu i la le au tusi upu ma le au wharisai. E le sao atu lava outou i le malo o le langi. Ua outou whalongo. Na whai mai e ana mua. Aua e te whasioti tangata. Ai se e whasioti tangata. E nofo sala o ia i le whamasinonga. Ia whamanuia mai le atua tātou whaitau ma whalongolongo inisio ana fionga pa ia. Ma ia tūma watu pēr ia te ia lo na lava vi inga. Nei se yo i le whamavau lava. Amen. O le launga le swafa mamalu le atua tolu tasi pa ia le atua le tamā, le alo ma le anganga sā. Amen. Ua maua matua launga le tusi sa whaitawina mai le whenginga fau. Evangalia māteo no mtāpue lima. Ai ua o whiriwhiria le whai upo e sefulu ma le ono. O te toe whaitawina. Ia whāpea o na pupula atu lo o tau malamalama i luma o tangata. Ina ia lātou i loa la o tau a miolelei. Lātou te vivi atu ai lo o tau tamā o i le langi. In the same way, let your light shine before others, so that they may see your good works and give glory to your Father in heaven. Ia whapea ona popula atu lo o tau malamalama i luma o tangata. Ina ia lātou i loa la o tau a miolelei. Lātou te vivi atu ai i lo o tau tamā o i le langi. O le manatu au tū o launga i le nei afiafi. Ia whai tātou ma malamalama o ke riso. Let us be lights of Christ. Ia whai tātou ma malamalama o ke riso. E tusa ma le tala whaasolopito o le lalolangi. E tofu lava le sosaiete o tangata ma mea lātou te nau e whaataua ma whaamuamua. Whaataitainga. O le au e leni, o le poto ma le atamai e whetūtū nai ei whaamatalanga ma winga o lātou ma faufaunga ma filosofia. O tangata Roma, o le tausinga o le mamalu, po vivi inga o tangata. A tātou vava ai fo i lai nei o na pō. O le alanga o tangata mai atunu o pe o New Zealand, Australia, Amerika ma Peritania. O le alanga lava mo le whaasao roto ina o tangata. Ia awa lava ne saisaitia manatu malangona o tangata ini pule whaasao wā nisi. E whape nā foi. Le mta upu lea i le malamalama mo tangata Israel. O lona winga, mo tangata ia sa lato whaalongolongo i le launga o Yesu, o na so ma le motu o tangata sa muli a te ia. O lo tautala Yesu, i se mta upu e matua sili o na tā ua ia i lato. E peo na atangia i lo lato sosa iete, o le avea ma malamalama o le lalolangi. O se tasi nā o whaalupenga sa whaalupe ai o lātou au. Sa whaalupe ai o lātou whaiaonga po o rapi i le lātou ngangana. O se whaalupenga ua māfua ono le talitununga tātele o lātou whaiaonga ia. O lo o atangia ai le a mio tonu o le atua. Mau i lātou foi e maua ai le upu moni mai le atua. O le mea lea e le whesiringia ai la. Le te tei, a le autusi upu mana o Fariseo, i le launga leo Yesu. Ina ua ia whapea i lana au so, o i lātou, o le malamalama o le larolangi. Aisea, ua furi sai whalau mamafa Yesu le winga o le avea ma malamalama o le larolangi, mo tangata i utaia. Ua manino nei, o le malo le langi leo ua fio mai ma Yesu, o le malo e ta ua i ta ngata uma o malamalama o le lalolangi. O ta ngata uma e mawhai una susuluina atu le malamalama o le atua i le lalolangi po ngisa.
E ala ilo lātou ola ia so whaiso, whapeo lātou ngaluenga lelei, e whaia mo isi tangata, ai maise. Mo le vi ingo le atua. Sisters and brothers in Christ, this is the message of the gospel for us this evening. We are called to be Christ's light in the world through our words, through our actions and lives we lead each and every day. How can we live out this calling? We start by spending time with God in prayer, seeking His will for everything we want to do and say, waiting upon God to speak to our souls and spirits, to reveal His will to us through answered prayer. Second, we start by meditating on God's word and scriptures. Not just leaving it to Sunday to open up your Bible, but setting up a routine, a schedule for yourself, so that you are constantly seeking God's will for your life. For His word is indeed a lamp to our feet and a light to our path. The word meditate actually means to consume or to digest God's word and then to utter it to yourself as you commit it to memory. As you can see then, to meditate on God's word actually means to make God's word a real and actual part of who we are and our beings. Finally, we must learn the discipline of leaning on the guidance of God's Spirit. God's Spirit, which allows us to reach our potential in being Christ's light in the world. For without God's Spirit, we cannot do any good works that glorify God. Only with God's Spirit can we go out into the world and make a real impact in bringing other people to believe and follow our Lord and Savior, Jesus Christ. Because before you even say a word, people will see Christ's light in how you talk, in how you walk, in how you dress, in how you approach other people, in how you treat other people, in how you show respect to your parents, to your elders, how you show love to everyone, regardless of their status and importance in society. Ultimately, to be lights of Christ in the world, our sole purpose and mission is to lead people to Christ so that they can glorify our Father in heaven. The glory, the praise, the honor must always be given to God, our Father in heaven, never to ourselves, our works and our lives. Tātou atunu pele i le nei afiafi. O le wheau ma le whaamanatu leo le tala le lei mo i tātou. Ia avea o tātou ngā luenga e whai ma mālama lama o le atua. Ia tau le leia ai ke riso. I lau a mi o le lei, i lou a mi o le lei, i lo tātou a mi o le lei e whaalia i aso whaiso. Ia ola le lalolangi. Le lalolangi puapua ngā tia, le lalolangi mawhatia ono oe. O le mālama lama o ke riso. Ono oa. O le mālama lama o le lalolangi. A wāo tātou ola ina o whinangalo alofa le atua. E tusa ma o onga Yesu. O le avea lava lea i tātou. Ma mālama lama o le lalolangi. Wheta lailo tātou o li o Yesu. Ia whapea ona papula atu lo o tau mālama lama i luma o tangata. Ina ia lātou i loa la o tau wā mio lelei. Lātou te vivi atu wai i lo o tau tamā o i le langi. Ia tuma atu pēr le atua tau tasi pa ia le tamā le alo ma le anganga pa ia. Le vi inga le whamanu le whane tanga ma le pule awau ma lava. Nei se yo le whavavau. Whaavaulava. Amen. Tātou pese i le tua,
I le pese lua salau valus fulu ma le lua. Lua salau valus fulu ma le lua le pese, tātou te pese ai. Tātou tālo sanga, tālo whawhitai, whātoi senga, o moli ato nisi o tātou manao I luma o le atua. Our prayers of thanksgiving, confession and intercession. Let us pray. Le atua siri e se lo mātou ta mai whawawau. Lau whio lava o le atua foa. Awana e whaia le langi ma le lalolangi ma mea uma ua tumu ai. Ne e whaia foi tangata I lau whaatusa pa ia. Ia mātou I loana toi whaafo I atu lau vi inga. Ia mātou I loana whewai whaatasi ma lau a fio. I le loto maulalo I le whaatua tua ma le ami o tonu. Si le whanga mawalunga maia lau a fio mātou tua. I le ifonga lo atu nuu le ne Afiafi. Wa maea fe au mga luenga nisi. Ai au onga nei whanau. Tapuaiga mau, tapuaiga malu o mātou mātutua le li. Whaafetai lo alofa, whaafetai lo whaamaone. Mātou talitonu o lau fio sa e pui ma leo I mātou whafo man mātou whale. Sa e fōina mai le ola ma malosi whawina. O le tamau ainga sa mai o mea lofa e ese I le tino o le mafau ai meise le angara. O lau fio lava mātou te whaafetai atu. Ono lo anganga whaatasi mai ai mātou. Whaafetai le li ie mo lo walo a ina I mātou. Vei mātou malama o le lalolangi. Mātou te o atu I le lalolangi suru atu, lau fina ngalo alofa mo I latou. Mātou te muli tae I awa onga le mātou li o Yesu. Ma whape nao na vei mātou ma whesoswani. Mo e o lo mana umia, lau whesoswani le mātou atua. Whaaftai mo tā leni ma anga wā. Whaata maua ingi nei o mātou tangata whaatau wā. Mātou te whaunga ina, tautua ai lau fina ngalo. Tonu o mātou ainga, tonu o nuu malalawhanga. Ai meise lau e kālesia. Hawhetai le mātou tua,
o le mātou atunu pele o Samoa. Whaaftai lana Pulega, se o lava I tangata anu. Whaaftai mātou talitonu. O le mātou whaasino mangalea mai lau fio. E le ngano lava ia I mātou le li ie. Lo alofa ma lo wanga le leu tau wala mai. I lo mātou atunu pele o Samoa. Whaaftai fo I le li ie lau tau singa I mātou o lo au mau I atunu ma mau. I lo wanga le lei fai pēa ia I mātou. I le aso ma le aso. Whaaftai lo mātou atua. Mātou fai tau ma whaalongolongo I lau tuspa ia. O le suli o mātou vai man mā lama lama I o mātou wala. Mātou te ao ao. Ma whaatai tai le li ie. Whaatonu fo lau waila mātou malanga whaalea nganga. Le li ie whaafetai ma loa nganga pa ia. Mātou fsoso ani sili, a mei se teimi e tau teva te vai. Mātou tau mawhai atu I lau fio ma lau finengano. Sili pēla mātou nganga whaafetai la mātou atua. I le taulanga tūtasi ne e saunia ala ia Yesu Keriso o mātou li I whaola. Ui mā ngalo ai o mātou se maanga sala uma. To e watu ai mātou le maftanga vāwala lata ma laua fio. Ia whai mātou te tūtū mau atu I laua fio. I le whātua tua ma le salamo whamaoni. Ia tu mau atu pē laua fio le vi inga le whamanu ma le whane tanga le pule awau ma lava. Nei se yo le whaavavau lava. Heavenly Father, we give you thanks and praise. We acknowledge, Lord, that only with you in our lives we are fulfilled, we are saved, we are truly human. We thank you, Lord, for making us lights of Christ according to your will, according to your grace. And we thank you, Lord, for calling each and every one of us to serve you in different capacities that you have called us. Thank you for your word, thank you for your spirit, but above all, we thank you for Jesus Christ, our Lord and Savior, who through his life, death, and glorious resurrection, we have new life, as long as we hold firm and trust and obey him through faith and repentance. All glory, honor, power, and majesty be yours now and forevermore. Le atua mi o tonu e. Le lava se tasi o mātou e ato toa I lau sila whangati. Mātou pāu pēa I o luma. Mātou le whaia le alofa e peon e awa o mai e mātou. Mātou le wha maoni I mātou tūte we wala uina ai mātou I tonu a inga. Tonu lau mālo, tonu lau atunuu. Mei se lau e kālesia. Le li ia lo mātou atua. Wha mā ngalo mai e mātou. Vea pēr tota pa I o Yesu Keriso mātou li I whaola. E ui mā ngalo ai o mātou se maanga sala uma. To e watu ai mātou I maftanga ma laua fio. E ala I whātua tua ma le salamo whamaoni. Righteous Father, we bow our heads in shame and we ask for your forgiveness. Through the blood of our Lord and Savior Jesus Christ, we ask that you cleanse us, you refresh us, you renew us, so that we can walk again in the new day ahead as your children, as your lights of Christ, saved by your grace. Le atua whaafafonga te tāloe. O lau whio lava e mali ai o mātou, manao I mele le uma. Mātou te mua I walau tuai lau whio, I e lofa e le lalolangi puapua ngātia. Le lalolangi mā whatia o elo whengai mataua mwhawai vai a inga. O elo whengai mawhaano noanga o malanga na maliu maleoti. O elo mamai tutonu maota malawa mawhale mai. O e wala whai mai le li ie ono mana onga wa lona e sila fia. Nisi fo yo e elo whengai ma whaasalanga I tutonu o to ese fia o le nei lalolangi. Le li ia la mātou atua ia lofa. La vea ia I lātou. Mātou te talo pēa mo au whaamnianga I lungo la mātou atunu Samoa.
Ona tangata anu i te tonu Samoa e mese atu nu mamao. Ia awane ingalo i mātou le mātou whaavae o lau a fio lava. Whaavae ei mea uma mātou te whai. Manuia e lau e kālesia ai meise, e kālesia e fia. O lo tutonu le mātou anu, atu nu ma tutonu. O so se lalafanga o lo Tapuaiga i Samoa le mātou atua. Whaamanuia i a lātou whiau mga luenga SS. O lo whapena na lātou tautu atu ai lau fio ma lau whinangalo. Whaamanuia i a inga taitasi le ni atu nuu. Ia mātou whanau le li ia lātou tuputupu ai. Whaamanuia le li ia ia i lātou. Whaamamau mala ma whaingatā le li ia. Ai whapena na fusia i mātou i lo alofa ma lo wanga lei. I le anga i luma. O nisi o mātou tutalo le mātou tua. Whaatasi ma tutalo o le loto o tangata lava ia. Ia whaia lava pēr lou whina ngalo. Awa lava so mātou whaatau anau. Almanuia man file mua lawa fio le atua le mātou tamā. Le alofa sirisiri eso Jesu Keriso le mātou li man mātou whaola tōtas. I le maftanga le motosia ma lawa fio nganga pa iai. Ia tu mau mai e mātou lunga. Ma lunga lau whanau uma i le lalolangi atoa. Nei se o le whaamavau. Whaavau lava.